Feria secunda, infra hebdomadam vicessimam per annum. Salve, sum Nelson Medina, ordinis predicatorum. Eceas lexio sancti Evangeli, secundum Mateum. In illo tempore, ecce unus accedens ait Iesu. Magister, quid boni faciam ut aveam vitam eternam? Quid dixi Dei? Quid me interrogas de bono? Unus est bonus. Si autem vis ad vitam ingredi, serva mandata. Dicit ili, que, Iesus autem dixit, non omicidium facies, non adulterabis, non facies furtum, non falsum testimonium dices, honora patrem et matrem, et diliges proximum tuum sic ut te ipsum dicit illi adolescens omnia ec custodivi quid aduc mihi deest ai diligesus si vis perfectus esse vade vende quae aves et da pauperibus et avebis tesaurum in cielo et venis sequere me Como audicet autem adulations verbum, habit tristis, era denim habens multas posesiones. Verbum domini. En aquel tiempo se acercó uno a Jesús y le preguntó, Maestro, ¿qué tengo que hacer de bueno para obtener la vida eterna? Jesús le contestó, ¿por qué me preguntas qué es bueno? Uno solo es bueno. Mira, si quieres entrar en la vida, guarda los mandamientos. Él le preguntó, ¿cuáles? Jesús le contestó, no matarás, no cometerás adulterio, no robarás, no darás falso testimonio, honra a tu padre y a tu madre, y ama a tu prójimo como a ti mismo. El muchacho le dijo, todo eso lo he cumplido, ¿qué me falta? Jesús le contestó: Si quieres llegar hasta el final, vende lo que tienes, da el dinero a los pobres, así tendrás un tesoro en el cielo, y luego vente conmigo. Al oír esto, el, jo el joven se fue triste, porque era rico. Palabra del Señor: Caidú geis <muchas> proselton auto eipen, Τι αγαθόν πω Ιέσο, χίνα ασχό τσο ένα Ιόνιον. Χω δε είπε Τι με ερώτας περί του αγαθού. Χέισε στην χω αγαθός. «Είδε δε θέλεις εις τεν τσο εν εις ελθέιν. Τέρεσον τας εν τολάς. Λέγε για ουτώ. Πόιας. Χω δε είπεν το ου φωνεύσεις, ου μοιχεύσεις, ου κλέψεις, ου ψευδομαρτυρέσεις, τίμα τον πατέρα καί τεν μετέρα, καί αγαπέσεις τον πλαισίον σου χωσέωτον. Λέγε αυτό ο χωνεανίσκος, τα εφύλαξα, εφύλαξα τι εχέτη χυστερό, Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.